K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Kixye ajwi' reheb': Ma nak'ame'k tab'i' chaq junaq saqenk re xk'eeb'al rub'el li uk'al malaj ut rub'el li ch'aat? Ma ink'a' tab'i' re taak'eemanq sa' xna'aj? Xb'aan naq maak'a' wank chi muqmu li ink'a' ta taanawmanq, ut maak'a' xk'ulmank chi muqmu li ink'a' ta taa'elq chi kutankil. Ani wank xik re ab'ink, chi'ab'inq. Kixye ajwi' reheb': K'ehomaq reetal li yookex chi rab'inkil. Rik'in li b'isleb' nekexb'isok wi', texb'ise'q ajwi' laa'ex, ut taak'eemanq chik xtz'aqob'. Xb'aan naq ani wank k'aru re, ruk' chik taak'eemanq re, ut ani maak'a' wank re, a' ajwi' li k'aru re taamaq'manq chiru. Raatin li Qaawa'.